Felly Tories Cymraeg gyda chi yn y bon, lle? Wel, mae toriaeth yn air budur iawn yng Nghymru, dydy. Mae'n resymau da iawn dros hynny yn hanesyddol ac yn yr amgylchiadau sydd ohoni. Ond yn y cyd-destun Cymreig, mae yna wahaniaeth sylfaenol rhwng toriaeth a chydwadaeth efo ec fach sy'n rhoi pwys mawr ar syniadau megis cadw, cynnal a chryfhau pethau. Os edrychwch chi ar y blaid doriaeth Brydeinig, di cadw a chynnal ddim yn rhan o'i bydolwg nhw o gwbl. Wel, ar wahân i gadw i met yn hapus efo contractau aml biliwn ar draul y trethdalwyr fel welson ni dros yr wythnosau dwytha yma. Ond yn gyffredinol, mae'r blaid gydwadol Brydeinig wedi gwerthu Prydain allan yn llwyr i ddynion y pres, i'r corfforaethau mawr ac i'r diddordebau globalist yma sy'n rheoli pethau ar hyn o bryd. I gwrthyneb, mae gwlad yn blaid sydd yn dweud bod cadw, cynnal, cryfhau yn bethau hollol hanfodol yn ffordd da ni'n edrych ar fywyd. Da ni eisiau cadw yn ei haith a'n diwylliant, da ni eisiau cadw yn hunaniaeth, da ni eisiau cadw'r tirlun Cymreig prydferth yma sydd ganddo ni yng Nghymru. Da ni eisiau cadw pobl ifanc yng nghefn gwlad, da ni eisiau cadw gwed yn cymdeithas ni. Da ni hefyd eisiau cadw rhyddi barn sydd yn eithriadol o bwysig mewn cymdeithas war. Da ni'n meddwl bod yr elfennau yma, cydwadaeth y fec fach, yn cael ei hyrwyddo gan blaid sydd o blaid annibyniaeth i Gymru, mynd i ffindio cynulleidfa barod iawn yma yng Nghymru yn yr etholiad ym mis Mai. Felly, cadwch olwg allan amdano ni de. A Tories Cymraeg, wel, a dyfynnu'r hen twm annwyl ar fo a fer salwm ynde, never in Europe, good boy.